Yamse. Ay, yam yam se. Ah. Wẽnna baasd neere. Amen. Me. Ah. Tõnd me paamame tɩ rũndã yaa sĩno la. Woto. Ya sɩda. Tɩ d yet tɩ leeg taaba. Yãmb bãngame t'a a nin yõga zoodo. Ya woto. A yõga zood ne ned. Donc yaa rẽnd tigmd ka wa. Yãmb yã kom-biisã b naaga taaba tɩ b maneg yella be tɩ rũndã la b na n yãage d bũmb wa kõ. Wa Ya woto. Tɩ mos yeelame tɩ yaood sã n vʋ yaa. A meta. Meta me. Yaa tog meeme. M tẽedame tɩ yaa rẽnd tigmd. Ya sɩda. Woto maan dɩɩm maan Rẽnd dãnda. mam pa tẽed koe zẽng beeme. Ay, ay, ay. Ah, tõnd sẽn tõe n tar ne taab ye. Ayo. Ayo. Ahan. Ya sũno bala. Voilà. Rẽ wã ah, na n yeelame tɩ wãna. Ayo. N sɩng pĩnda la sã n ket n maan wã. Ya sɩda. Ah, yã wa. Ya sɩda. Maan dɩɩm maan Ah, dãnda. la d pa tõe n zĩ zaalem. Ayo. Eh, tɩ d me pa paam bũmb d me Rʋgdame, rʋgdame. A wata na wa ne d bũmba ya. Pagba me maasem. Eh, tɩ tõnd me paam mum. Yã wa. Ok. Paam n maasem. E biya. Rẽ wã. Biiga ningame. Wa tɩ ges. Ya sĩno tɛkende. Raar kãnga wa. Ya raar f welg tʋʋr wʋsgo. Ka reeme. Na yɩ neere. Mam kõn zĩ wã meng wa ra wa. Yaa rota loaba ta wa. Yaoom na n yik n yɩk n tiimde. Sũ-noogã keelem. Ko bãmb tɩ maan la bõe wã n gos ya. Ah, yam tɩ tonga la m sɩngrã. Woto bala. Ah, sɩd wa. Pʋɩɩra pʋɩ t'a yik. Waay, a yaa sõma. A yã yik la maasã wã sɩngrã ne goabga. Ah. Reega. O pʋrga gi. A sõmb. N kẽema la yãmb yaa wẽnda pa togende. Waay, a bii bugum. Ah. A bii bugum. Kõn yagla ka. E rɩgle. E poorẽ dãmbã paamame. Ya sɩda. Am da maagdem tɩ wam na tʋʋm be be. Ya wam yãnga bala. Wam yãnga. Ra wata ne wama tɩ kamba kek n wõre. E woto bala. Tʋʋmde. Ya ka woto. Yela kazima, yela kazima, mamindo yela kazima. Tengzembe karu kamambe inga, ngombe tomronga sokinga. Yela kazima, yela kazima, mamindo yela kazima. Tengzembe karu kamambe inga, ngombe ena tomronga sokinga. Yela kazima, yela kazima, mamindo yela kazima, yebale wewo. Tengzembe karu kamambe inga, ngombe wena tomronga sokinga. Ni kema. Ah. Sã n boame. Ta sɩda. Aw. E wongo. E wa lafiya. Voilà. Ne kẽn kẽn. Ni morode. Ni morode. N kẽ n maan tʋma tɩ d wa kõ y bũmb la. Ah, ne sakta. Eh, ken ken de. Eh, ken ken. Ken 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 ken. Ah, e kabri. Gafar. Ah. Ah. Tõnd me ra zĩig gũudi lame la. Yaa boto me la b maan n leb n ta tõnd. Ah, bõ biiga bɩ f pʋd koomã n kõba tɩ b maag. Ikin puro, ikin puro ko marama ti ma ti. Nin koomã n kõba ade sora yaa woko. Kõd la koom. Aw aya. Aya, maag n koɛ. Aya, tari. Zĩnd tɩ wĩntoogã zabda. Bõmb bĩngã meng woto wã. Ay. Wĩntoogã zabda. Modga menga. Ay wa. Yaa sɩda. Ay, bas yãbr yaa. Ya gure la bu. Wa min na. A yel ka be. Yaam se. A yik zĩndi. A yik zĩndi. Jinde. Ra zĩnd wala ra zĩnd tẽng wã, a yãbrã. Ayo. Tɩ zĩnda be pagb wã. Mam paam yõ t'a bukum wotone wã na zãala sõma. Ay. Mam da gomnam tɩ. Pag yaa ay aya bukum tɩ ba bukum yaa. Ay pa yẽnda gomda wa. Ninda wani yelle. Aninda. Ya zĩno wã a pag yaa bukum de. Kare. Za yɛla pagda yaa bukum de. A pa wa wɛ. La. Ya woto. Ya tõnd n gom sugrã bala. Sugra. Sugra bala. Paga sẽn zĩ wã yaa fo paga. Paga yaa fo sɩd la bi-bɩɩgã sẽn zĩ wã. Wĩntoogã yʋngo gɛsa yelle. La ninda kelg bũmba yembre. Kelgdame. Kãadmã yaa sugd dɛ. Kãadmã yaa bugum kurga. Fãoodame tɩ rɩtẽ la ka pidgd ye. Sã n pidg f na n kẽna zaala. Woto bala la sɩda. Mam mim dʋk kaoosa be. Ge. La zaman yaoogã pagba ne pĩnd pagba ka le ya yembre. Tall sugr n zã. Woto. Tɩ sĩ hũrumda neda. Yeta yiisa sũur mika võoga yõngo. Pag pa rigd n bas ye pag baood n paasame. Woto bala woto. Fo sã n dig n paase fo võoga yõngo. Gomda a sɩda. Rẽ wã t'a le sugur. Woto bala. Tɩ yẽ yama bũmb n paoogẽ. Woto bala. Fo na n loka yama. Fo me yama bũmb n paoogẽ. Fo me na n lok yẽ me na n loke. Woto Tɩ bala. taab n zãage. Rẽ wã nin-kẽemba koɛs beeme. Ne suga n tõnna. Woto bala. Sugr fãa tara yelle. Yoko. La yeng sab ka wʋmde. Woto bala. Wʋmdame. Wʋmam. Yel sã n wa bee zĩnd ne taab n maneg yella. Woto bala. Le modg tɩ yãmb yel da wa yeng ned wʋm ye. Kelgda sõma. Wʋmame. Fo ningrã pa wʋmde rasmã noorã ka wa tɩ yagensã tongd wat la b lebd wã. Wʋmdame. Tara yɩ fo nengẽ. Ayo am yẽ nengã wã kana n paam yõ t'a bukum wotone wã na zãala sõma. A pa bukum t'a yaa bukum la. Fo na n bãnga fo na n maanega. A yɩ sõma. Ayo ya sino. Ya sõma. Mam da pa gomda min. Ya sõma ya sino. Nde Ya sura nore. Ya sino. Ya nan paas nge kelg sõma kelgdame. fuu sã n dẽgem zakẽ pekra la zakã pʋga. Woto bala. Ya woto. Ya more. Nge. Ay fo lara wa. Lara kʋʋda wobdo. Ya woto, ya Ya sɩda. ye lara kʋʋda wobdo. Ya woto. Lara kʋʋda wobdo. Mam wa n kẽng wogdg n tɩ yãmb yelle. Yɩlla tɩ wãba yũ. Mam pa tol n tar yella. Arfari boy. Wãba mam na n like wãba yũ. Mam dog yɩ kelga yɛla wa. Yaa moe la bãmb mobd la b yaa tɩ yaa ba tɩ Wa yẽ tõnd yaa yaa zarbe. La wãbra. La wã na yũ zar wãb yũ zarbe. Ned n nee ne sã wãb yaa yũ yaa zarbe. Ad yaa nem na. Ay, la Yaa nem la yaa. Ya ro tũuda taaba. Yewa. Nge wa. La n dɩkd nem wãbd n la yũuda. A ya ne wala yãmb sẽn bilgda yaa a tũnu ka kẽed yam ne dengre a buda woto. Ya sɩda. Ay, ninsaal sãn dɩ n tɛg bala yaa. Yaa yɩɩl bala. Woto bala. Wogdg rãmb dɩ n tɛgame. A dɩ n tɛgemde. Ay. Fãa tɩ ta muyã aya. Ay, wãb nemba biskuit muyã woto. La bãmb gũunam la. Ah waay. La ban tar ligda ya. La bool muyã tɩ rendez-vous en bas. Oh. Mam zoa n tall mam tɩ ra muyã. Tɩ rendez-vous en bas. Ya ya boy. N daanda bʋm yã yʋʋde. A tõnd na yẽ yɛl wagdg ka wa. Ya mui. Mui yʋʋre. Kʋʋmã sigd tẽng bas mui. Ka wagame. Bãmb karema bãmb mi ne ko la tara yo. Rendez-vous en bas. Ah, ya aba wa. Aka sombe. Aba soma. Yaada yaa sẽn. Tõnd na sã n tɩ a nasa rɩɩbo. Rendez-vous en bas. Ay, pointi wa ni Rendez-vous en bas. Yẽ meng n da goam menga tõnd meng ra yetɩ yõ sã wakat n tar. Rendez-vous. Ah, ra yi ton papa ko. Eh, kama. Ton papa de. Wala. Eh, mari bu bu ku. Ay, fo yin se sera yana mi se yi. Ma pa rãng yel fo tɩ masã pagba ne pĩnega yembre. Yɩ woto la. Fo da sẽn dɩk pʋg paala mak wa yaa pĩn paga. Fo pagba a yiibã peera tõnd paama bãmba. Way ka paam ye. Ma sã lebga nasaar yɛl wa. Yẽl mam yel fo. Aya rawo zabi tabe kama. Ay, ad mam ya kũm nan tẽ kũm yel. Rõnda wã fo paama. Ay ka paam wã. Fo ka paam ye. Soaga la fẽn wa n sãam yɛla wã. Dẽn a wa n pʋta pʋs-sʋk bala n basa t'a yaa fãa bala. An muda lam ya. La yi kum biada. Ay, aba. Atin do sẽede. Ay n ka tõe n dog Wa zẽere. wabr bala. Yaa kũm yoagda rã. N wa yel pag yore yaa. A ye fãa. Yora fãa da n kʋɩ. D yaa kũm yoaga. A yũug basa kukura t'a wa nuga bãmb wa n bõe wakate. Kulkuimba ya. Lila tõnd tʋga ne tɩ sigr sã wa ta woto. Bɩ n maan ro-gilem gilem yaa. N kẽesdba. N ningdba. Nan ka rẽ wa. N ye wa. B sãamda. Nina meng me yã ka kurkunrã tɩɩga sɛɛta a yẽdga kela sɩleng woto. Goma ka sõma baaba. A bãmb paam n kao woto na nug fo kũmã wã. Fo ne mam na yẽ wa. Kudu lame. Mana wana. Tɩ maan bõe raame. Mam dẽng raaga pa bũmb pʋlgdmã ye. N goɛɛlem da yõk n dat n koosa. La beoog tõe n tɩ koosã yẽ wã. Ad bʋ yaa ligd meng yaa toogo. Bõga. Bʋ yaa ligdã. A ligdã lebga toogo. Sãn pʋd n yaa. Raam n boɛɛga kobs sʋk. Ay ay. Sã yaa sɛka wagdg rãmbã bãmb n tar ligdã yaa. Après na le Ged lame. Awo. A dĩng bara. Ãmb n paam pag n saa. Yaa woto bala. Yãmb dugda pa zẽk wẽnnaam. N tɛgame. Yãmb moora pa moor yãmb me dika yẽnam tɩ sekame. Ãmb yaa kambã moor wa. Tɩgame bal koɛɛm woto bala. N tɛgame. Ne yãmb mi ned n tɛg ye. Fa ned tɛgame yaa sẽn tɛ. Tõnd tʋg n zãmsa moorã buudã sʋka. Ba wʋmda moor wã. Yaa woto. Wã buudã ka marg pugl woog bala b fõona pa tɛ moor wa. N tɛgame n tɛgame. A pa ned tɛgame yaa sẽn tɛl ad yãmb n tɛgle ket A kɩga kʋʋm la. Yãmb n tɛg wa. Yagb la. Moora yaa ad moora yalmame t'a ra zĩig n tũud. La tɩ pa gãd moora sõma wa. A na n menemame wa. Tõnd kambã yaa yɛl wa. Ã sekame. Ay, yino. Ay, yino. A yino. Pɔgɔ kan ka buudi la man pa yãade. Muya. Kiriba. Zima. Neba. Bɩ ka poorẽ bɩ get tõnd nebã n sãeege. Wai wai. Neba tɩ log yino. La rama ta A me yaa ne. rama yi sõma. Ni yaa ne dɛ. A yaa pa yaagd yel wa. Ay, fo ne ya. Ka yaagd yel. Hay wa ned ned n yaa yel. Am kãab tɩ kem ka zẽg. Mam menga dat n gul bata n dat tɩ da loor la la. Ned bal la fãa. Ay, fo yãmb. Ara yãmb sẽn na n tɩ yʋʋga. Ma tɩ ta wa. Na kɩrem tɩ malga. Y na n wa lebga koabs ne pãng la. Yaa sɩda. Ma tɩ ta yaa. Na kɩrem tɩ malga. Kẽng wɛ. Yaa b kẽ pẽng wʋsg wɛ. Ka naana ye. Yãmb wɛɛba yaa paare, jaara yaa paare. Aya. Mam n na n tɩ sãagame yaa. Aya wa. Aya, bil ko. Aya wakati. N to paam kẽm. Wala. Wala. N pa zor sõma n tek n yak n loe. Tar paam zãsaal n tar kõgb bal n pa rɩtɩ. Rãamã. Me baba sẽn maan pʋgẽ ka wẽnge b mi sẽn na yɩ sõama ne fo la b sẽn maan pʋgẽ. Zʋg meng n tũm tɩ kʋɩɩm ka tar gĩnni. Fo ka ne mam zẽedã woto yaa parsilli woto yaa gɛba bas yãbrã la kelgem n goame. Pɔgdba yaa yaa nin-kẽem wã. Tɩ zĩnd ne sɩd la wa a zĩ be tɩ yaa nin-kẽema. Nin-kẽem pa tõe n zã ned la ma rãmb zĩnd b baag wã f baag tɩ nin-kẽema. Tɩ tɩ sak nin-kẽema. Tɩ n kelg nebã sẽn na n zaka rãmb sẽn maan bũmb ninga fo me wʋsg f meng n maan. La tigim be bee sagd tar guul guule segd ne pag yaa seglgo la wʋk la fut n pekd sõma sõma la bas nin-kẽemã ne rẽgde. Kelgdame sẽn gomde. A kãadmã fo no-tɛka fo tɛka fo ka la bi-pugle fo lebg paga. Tɩ yiis f meng yãadrẽ wã la f wʋsg f menga tɩ a lebga kãadem fo ka la bii. Waoogd f sɩda neba. Continue mamem, babarika mam, continue mamem. La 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 ngisamole. Continue mamem, babarika mam, continue mamem. La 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 ngisamole. Continue mamem, babarika mam, continue mamem. Ta yiriya a pʋg na n bao koom kõ wa y na n yũ masã masã a maa yɛs n maan wotone waa tɩ loog ye pa ne wĩndgã sẽn zabdã sã y na n yũ koom masã masã ad ka ned baa yembr yelle loeya boola pʋg lita wa kõ koom y na n yũ koom masã masã wala pʋg luiila a pʋg luiil wa liga yɛɛle. Pour lui là. Pour lui là. Hein. Ka be ruog me la. Yɩ n diga yɛ. Ni de kẽnga kʋɩlg wa. Hein. Keesem la yɛɛle. Pour lui là. Oh. Ad yaa yelle. Pour lui là. Oh. A yaool n ka be roog n me wa. Na n kẽnga nin-kẽemã a nin-dũ dãmb nengã yaa. M loogame. Ned ka tõe n dɩk yẽ wã. Enfant. Bonjour, monsieur. Ça va bien? Ça va. Ok. Et aujourd'hui, on va faire une lecture. C'est compris? Oui. Moi, je vais dire et puis vous allez répéter. La. Les. Li. Lo. Kasamba. Ah, ngilgu wa. Ah. Li. Li. Lo. La. Encore. Lo. La. Les. Kibare. La fille. Mana wana. Yel kabe. Zakramba. La fille bébé. Tum kibare. La fille. Manda bilbil. Ay bil bil fu. Oh, aya. Ah. Tiwana. Nyam pa wum kibara la. Ayo. Ti bay mane. Na pa wum kibara ni wa tenga. Ayo mpa wum ye. Oh la la. Ti zimbi menem ya. Ah. Ah, a gilgide ngehede. Aha. Tom yetim na wa to ya. Ah. An tem ba ti kamba kuli. Aha. Zile biga menam. Ta gilgide ngehede. Donc ti yete yeti la ti komba kuli. Ah, na kare a tun wa sega nyam ka no karam do wa ka no we. Aha, yel kabe. Wana. Se ne ya. Mpusa barki togs ga yingam na ken togs bam. Voilà. Voilà ti La la ko menga han tun kuli ya. Aha. Ni ka fa bo zingin lamre. Aha. Ti ka bon ho woni woni. Ah, ne wa ye. Ba de zin bi se o men moto da ninga se o ken se. La yel siti de. Yel siti da. Ah, ja. Voilà. Eh, ni wa ma woto. Voilà, yel kabe mpusa barka. Voilà, wena ken sa ya. Wena lutoare. Ah, les enfants, les nouvelles ne sont pas bonnes. Hein. Vous avez vu le vieux là, il est venu dire qu'il y a l'enfant d'un génie qui est perdu. Donc le génie est en train de chercher son enfant. Donc s'il vous voit ici là, il peut tuer quelqu'un. Comme c'est comme ça, vous allez sortir et rentrer chez vous. Si le génie a retrouvé son enfant là, on va revenir continuer l'école là. C'est compris, non? Oui. Voilà, donc on va vous laisser partir. Moi-même, je vais chercher un coin pour m'asseoir. Puisque si le génie la voit quelqu'un là, il tue la personne. Ça peut aller. Oui. Donc vous allez vous lever et puis vous allez rentrer. Moi aussi je vais rentrer. Voilà. Donc vous allez rentrer. Genda gura. Sẽn ka be yãk. Ah, mam nan gura bãng am nan gura ken jaw tʋnda tɩ sãam. Sẽn ka be yãk sãn ka yã taaba. Sãn ka yã taaba. Sẽn ka yaglem tõnd na malg sõg. Rawa. Mana wana. La sõma. La habi. Ya kramba. La habi. Kẽemame. La haba La fi la la fi. M dag n bood yãmb maan taa soab zak n kõ zak yaa vɩɩgo. Ah, dabure. Ay mam kɩ sã hal yibeoog n tɩ kãn pa tʋl yã ned baa yembr zakẽ wã wa. We ya no we. Ay ka noom yẽ. Bɩ lal kɩrg yaa. Bala yaa mam yi wa kɛɛng wata mam taab n mik t'a pʋg liil ka be zakẽ ye. Mam wat n na n togs yaa. Bʋga soaba. Mam paga wa. A yiime. Fo paga. Pʋg bõ. Pʋg paala bɩ. Pʋg paala. Tõnd sã n dee wã. Dab niinẽ wã. Ah. Paga yiime. A yi zoe. A yii zoeeme. Mam maneg wʋm fo yella võore. Woto. Nasa dãmbã boonda fo yella tɩ ãn koɛɛgs. Woto. Tɩ b toor ka be ne fo yella ye. A sɩda. Ãn koɛɛgs. Nin-kẽemba, yãmb tagsda yella wãn wãna. Ah. Bala yell n wa n yɩɩd fo yella. N yɩɩd pagã yelle. Sãn pa rũndã fo na n pa yã mam sẽn yii kãngã ye. Fo sẽn wat n zag n fa yã tõndo. Fo tʋl yã neda. Yaa tɩ togsg yaa tɩ fo bãng tɩ zĩnd biig meneme tɩ zĩnda gẽesda biiga. Rẽn kɩt fo yella nasaar dãmbã boonda yel-kãng tɩ ãn-koɛgs. Ao. Mam yella yaoog n taa yelle, ad ka reem ye. Rẽ la fo maag n yĩng nanda kelge tɩ tõnd maneg yel-kãngã la d yaool n wa fo yella pʋga tɩ b yeelame yaa sũur n yɩge la nang tã wã fo segdame sũur sãn da pa yɩge nang pa tõgd ye fo n gilgda fo mik fo ka mi tɩ karem tɩ fãa gil pakame sɩda. Yagba yembre ne beem la. Yagba tɩ yel yaa n kɩ tẽnga la fo paga yaa tõnd da min fo paga pa tõe n pa zoe wa gesraara fo n da zĩnd n da zĩnda tɩ fo paga yaa n pukumdi. La yãmb sẽn waab miin tɩ mam ka miin. Saglem wɛ. La fo to yãmb na zĩ sʋka n zĩ yaa tɩ mam paga yaa bukum la tɩ mam dẽng yel fo rɩk koomã n zemse pa yɛla woto. Ka mam dɩka yaa n dat fo yella yaa ãn koɛgs. Aram yella sɩd tara pãng koe. Yaa woto ka bũmb n solgd wɛ ka bũmb n solgd wɛ fo menga rag n pʋd n neem bala tɩ fo yella ra fo tõe n pa sãame daa ne sãn belg fo n kõ fo ligdi tɩ pʋg-kãngã na n zĩnda ne fo a yagda zĩri tõnd mim wɛ. Mam wa ad yaooga tɩ bas tɩ nin-kẽema tõnd kelge fo pagã yel me ka pag tõnd ye an koɛgs. Ba tɩ tõnd malg zĩna yel yaa. D malg sẽn paka yaa. Tõnd wa paam laafɩya d me yagl n gĩis paga. Tõnd meng n tara tɩ be zagsõ menga tõnd dag. Yãmb goama menga m tʋba ka wʋm. An koɛgs. Rɩ me pagã loogã yãongo. An koɛgs. Tãn pʋgdba. Yãmb wʋma yella bɩ? Yãmb yelle. Tɩ zĩnd bɩ yem meneme. Wʋk tɩ ra tɩ d zoeebo nebã fãa n zoetame. Mam ka mi ye wʋk tɩ ra tɩ d zoe wʋk yã wʋk tɩ ra tɩ zoeebo tɩ paam zoe nebã fãa yita tẽngã. Wa yĩyã. Wa yĩ. Maane tɔtɔ yaa wʋgsi tẽedã n lebg yaa yĩn biig menemã yãmb ka wʋm la wa yã wa tɔtɔ wa tʋb roogẽ wa zãnga ad yãmb ka mi yel ye sã sɩda wa yã. Ned na tũ tɩ ta wogdg n paam manege budu ya yãmb laagã. Wa yã. Jaba maane. Yoe wa tɩ yĩn biig meneme yãmb ka wʋm la wa yã wa ne kambã fãa. Bũmb tɩ kẽeda wa lʋ ye tʋ-sõma. Wa tɔtɔ wa tɔtɔ wa tɔtɔ tɩ yaa loog. Sãn paam t'a waoogdã wã a na yɩ sõma dɛ. Ad waoogd ka yamã ka ye yel-soalem ninga sẽn kẽ a tõnd tẽngã wa yã sɩd yaa yell sɩd-sɩd dɛ a tõnd tẽngã lebga yelle a reem dɛ yĩn biis n menem yaa yẽ wa ka goamã wa tɩ loog. Yãmb ning tɩ d da beed zags tɩ noomdo ka woto la yell n kɩt rao be kaame la yãmb wee gade mens bala tɩ be yʋng bal tɩ yella rʋkame tɩ lebd zagsẽ wã bɩ mik n kẽ wã noaga. Woto bala yaa re kell yeel pagba yaa yẽ ka fãa mota a pɛleng leba zĩigẽ wɛ. Pagba y wʋmame. Tɩ ka ne bee tɛka bala d na n paama d mense d fãa n wa n zĩ kaane wã d ka bas tɩɩra fãa mam buusã yẽla sẽn pa yirã la. Mam goam meng la mam loog n basa mam mi ay na n kõ koom ad wa sũ-sãamse. Tõnd mengã n be ka d yũuda koom la tɩ bõense. Yẽla sãn pak fo baoora koom n na yũula fo d na n bãng tɩ ko-yũud na n kʋa rɩ tɩ zãaga raare. La na n zemsame ye kamba gee kambã ne tɩ b ra malg ye wʋmam bɩ ao. A kuye a kuye. Kaza la kaza za. Yaa no tɩ pagba ne rap n na tar n yãse n zĩi. Yaa tʋʋm n ka la. Pag ne rao na wa n na tar n zĩi. Tʋʋm n ka bɩ? La tʋʋm n ka la. La mam sũurã yaa noogo. Yãmb sẽn nan maam n tẽ tɩ mam tõe n fãaga yãmbã. La n maan tɩ ges. Pa zĩnda bɩ yel melmã la yãmb waka wala. Ya woto. Yẽ bala wa. Ya yẽ bala. Wa kaza la kaza za. Yaa yʋngã la zĩna yit la. Yaa yʋngã la zĩna yita. La yaa yõka meng n na n põse. D wʋm ya. Mam wʋmame tɩ kẽer tẽngã nin-kẽem miri tɩ kẽer waka. Nin-kẽem miri wo ka wo fãa yaa yel-yãnga. La mam nan dɩka n pãngã fãa n vũ ya. Bɩ pʋg-koe-zabe nin-kẽem kõn poog sãaga tɩ fãa na lebg n kẽ zaosã ne laafɩ. Ned fãa paama zaka n paama koodo n gɩdde la y rogdẽ. N fa. Kaza kaza za akuye. Fo yẽ get maama fo tʋg n yɩɩra walla fo ket yaa biiga. La fo na nin bura. N yee. Fo tʋg n yɩɩra walla fo ket yaa biiga. D zĩig yã wã wa. D dogem tɛka d zĩig yã ye. D dogem tɛka d zĩig yã la. Yãmb fãa sʋka ket yaa laafɩ. D keemame. D keta ka la. Yãmb da rat n kẽngã yɛ. Sãn da paam d zags yẽ noomẽ lame wa. La yãmb nak n dat n maana bõe. Dat n kulame. N kẽema noaga. Fo yik tɩ n pidg kurga. N pidg mam kuriga. Fãa ka yik m na n taoora le kãnda. Wata d gãbe. Garanda. Gũuda gũus ne gũus. Garanda. Garmaam. Yãmb wa na n tɩ pidg kurga. Zĩna kẽ sɛɛg wã. Zĩna kẽ sɛɛg. Bãmb tɩ zĩna kẽ sɛɛg wã. Bãmb. Wãna ka. Bakara. Bãmb tɩ Kada. Zĩ wẽnnaam biiga zɩ pãnga n be pãng be zĩm zĩm ye wẽnnaam biiga zĩ pãnga n be wẽnnaam biiga zĩ ne zabr zabre ne mbuuda. Yãmb zabr yaa laafɩ la. Maana wãn tɩ mam na n taab n kʋ tɩɩga tẽngrã woto n zĩig. Mam kẽ yãmb sakã n na moona Kirist noogo n wilg tɩ fãagd n walla pãng n be ne bãmba. Pãng sẽn lok la pãng sẽn yolgda. La mam kẽ zakã paoog zagsã fãa pʋs n pa yã neda. Roog roogã ned ka be. Maana wãn tɩ mam na n taab n zĩiga. Yaa yell n ket tẽngã bɩ ned n ka bɩ bɩ a bõe maana to. Kãrsama yell n pakdo. Yã yãmb la b sẽn gom ne wã tɩ yãmb zĩig surẽ wã. Gomda yɛɛne. Gomda ka. Yaa ãn t'a b n gomda. Kãrsama yaa yãmb la. Yaa maam. Yãmb da toga sol la. A yãmb da be saka bala. Tɩ yãmb ka wʋm yella ninga sẽn piigda Aye, mam pa tol wʋm tɩ bũmb maana to ye. La pa tɩ wara maane. E gaafar yaa. Tõnd wa n be ka wã. Ka tõnd zagsã ka noom tõnd ye. Zĩnd biig menem. Tɩ b tog n wa kẽ sakã gẽesã biiga. Tõnd sẽn ges tõnd sã n ka zoe ka n wa soonde. Tõnd na n kiim. Yaa rẽ n kɩt tɩ tõnd bas tõnd zagsã tɩ tõnd zoe wa be kaam. Tõnd zika wa menga tõnd baooda d menga. Zĩnd biig n meneme. Tɩ yõ wa yaa yell n yaa na-pak yã. A yõ ka yelle. Yõ ka yelle. Wa zĩnd kɛ. Yaa yelle. Yaa yelle. A yaa fãagd n wa. Mam da tɩ yeela yãmb tɩ yãmb sã n paam yãmb yãkre tɩ yãmb deega Zeezi bãmb sẽn yaa Wẽnnaam biiga yɩ yaa Wẽnnaam gomda sẽn dɩk yĩng n wa dũniyã zuga yãmb sã n deeg bãmba yel ninga sẽn pa ka yãmb rũndã rũndã wã tɩ yãmb na n tar tẽngã tõr zãng fãa wa zĩ ne yel zak wã yãmb sã n sak n deeg bãmba yãmb na n mikame tɩ b na n kẽe yãmb pʋgẽ la b na n faaga yãmb zãnga ne bũmb ning sẽn wẽnda yaa toogo n pak yãmb tɩ yãmb wa zika wã yãk yãmb dũnna n deeg bãmba yãk yãmb dũnna n sak bãmba la b bool bãmb tɩ wa yãmb vɩɩmã pʋga tɩ bũmba fãa na yɩ laafɩ. Yãmb yãmb yakr yaa wãn to-to? Yaasɩ ka ned n da wa ka n na n sõng yẽ goma me ka tãag n yʋʋsgã yãmb sẽn gomda ye la ka tʋl d sõng tõnd ye tõnd meng baooda d menga. Nebã tõnd zĩ wã tõnd yaame tõnd mengã rat n kuilem tõnd ka mi na n maana a soab ye. Kelg yã ninsaala tõe n makame tɩ sõnga to ninsaala tara goam n tõe n yiis n sõnga to tɩ la yaa belgd goama la goam ninga mam sẽn tara na n kõ yãmba yaa vɩɩm gomde yaa gom sẽn tar pãnga yaa gom sẽn yõlgde tɩ yãmb sã n sak n deeg Wẽnnaam biiga Zeezi bãmb meng sẽn yaa Wẽnnaam gomda yãmb sã n deeg bãmba la mam sẽn yeel yãmb sẽn looga bala yel pakr sa yã. Tõnd dat n yeela saba yaa yãmb sã n leb tõnd zagsẽ wã tɩ gãag tɩ vɩʋgã sãn vẽ yãmb yaa tõnd na n tũu. Ao yãmb sã n yɛɛsdame la yãmb zoeta rabeem yel buud ka be mam da tog n leb n kuil lame la mam sẽn wa wã mam na n paame n na n gãande la yãmb yirẽ wã tɩ beoogã võege mam sã n pa ki yãmb fãa yembd yãmbd sẽn be kãan wã yãmb na n sakame n tõe Zeezi buud ka be gom sã yã. Bɩ yãmb yaa yella wãna. Yaa woto. Yãmb yaa yella wãna. Yaa woto. Yaa woto. Yaa woto. Yel ka be mam gãe ka yũnga beoogo yi beoogo wẽn-taasd poore d na yãnd taaba. Yel ka ye. Wẽnd sɩsg bãane ad n tɩ loogame na n puusa a yĩnga sakam bɩ sakame sulg y zuta la mum nina pãng soaba Wẽnnaam sẽn yaa vɩɩmã soaba sẽn yaa lokra soab la yolsga soaba pa goam wʋsg ye kõ yãmb pãngã kaset zĩ-kãngã pʋga la bɩ bũmb da maana to ye bɩ bee bɩ d yã taaba tɩ yãmb yĩra paam waoore amina Wẽnnaam maan y neere. Pãng be zeem. Tɩ m kẽ moglem waabo. Bɩ kẽ moglem rao malga. Waay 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 pʋga rɛ bala bʋr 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 bʋr. Ya ay ya ay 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 ya yel o tune ha dina mi ya barka kan waya ti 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 wannan wa. Liiba bilif tɩ n paam kom-biiga beoogame beooga. Ya ay biaglo ka. M wilga nem sã b wilgame. B dɩ tao-tao yaa tɩ waoogrã wã wa taare. Yele yam ti keng mense kengi mense la mi zibe twadbga be ra ka vẽela zɩʋl n mi geela. B dɩ tao-tao yaa tɩ paam sẽntɩrã tɩ waoogrã wa. Yibe ne woto wẽnde. Ya la sɔmɛ. Ne woto wẽnde. Waye waye mi kema. Ya la vi. Ah. Mi tɩ lagm n yika la a vi la. Ni kẽma ning n dure. Ha karsaam waame. Karsaam waame. Bõ n pʋʋs yã. Yaa yãmb bɩ. Yaa mam bal paay. Oh. Pʋʋs yame. Pʋʋs yame. Ya yãmb menga. Ya mam menga. Ya yãmb menga. Mam geta neda to la. He ya mam bala ya beem ka ye. A yel ka ye. Mi yeelame tɩ yãmb tẽeda Zeezi wa wɛ. Yãmb n tee bãmba pakr sã yã. Mam kẽnga yãmb yir wã n tɩg n gãan sõorã yẽegame m yikame n waame la yãmb sẽn gom ne yãmb zãamẽ wã yãmb fo n sak n deega Zeezi yãmb sãn deeg bãmba bãmb yaa sore b yaa sɩda la b yaa foe. Yãmb sã n sak n dee bãmba bũmb ning sẽn paka yãmba tɩ yãmba tõe n kẽng yɩ wã rũn kãngã bala yãmb na n kẽnga beene yãmb na n tɩ gũsame la yãmb na n yika ne laafɩ la bũmb ka na n tol n le maan yãmba. Ra ye gom wʋsg ye. Yẽ na n deeg b lame wa. Tõnd yaad n tẽeda yãmb gomda. Bark Zu-soaba. Yãmb sã n tõog n gãanebe tɩ yaa yʋʋm la zĩni ra tʋg n wa tɩ yãmb yik n ka yã bũmbe n tar vɩɩm wa be tõnd sʋka tõnd na n sa. Bũmb ka le zoa yõ zug yaa. Mam mi tɩ tõnd sã n dee yãmb sẽn gomda saba yell tõnd na n le taba d zagsẽ wã. Bark Wẽnnaam. Tɩ na n le kulame wa. Yã kuisa zakẽ wã ra bẽ la mam yi wã. Buudã. Yõ yaa Zu-soabã bõn-bãnde. Alléluia. Ka rɩla yelle ye. Yaooda. Yaa fo menga la yaooda. Da tɩ dɩk fo menga n kõ zãnga. Yẽ bal la yaooda. Yaa zaalem bala. Noag pa kõte, pesg pa kõte, bʋʋg pa kõte, rũm buud baa ye pa kõte, yaa fo menga la fo n dɩk n kõ n kẽnd ne sɩda la pʋ-peelem. La sora sẽn tũ to-to n paam n deegame sã wã. Ay, yẽ soaba pa toog ye. Yeele Jésus. Jésus. Yeele yã Jésus. Jésus. Mam sakda yãmb dũnda. Mam sakda yãmb dũnda. Mam deega yãmb dũnda. Mam deega yãmb dũnda. Wam Zu-soaba. Wam Zu-soaba. La m fãagda. La m fãagda. Rũndã tɛka. Rũndã tɛka. Mam yaa yãmb dẽ. Mam yaa yãmb dẽ. Yãmb yaa mam dẽ. Yãmb yaa mam dẽ. Hal tɩ ta wakat sẽn ka sɛta. Hal tɩ ta wakat sẽn ka sɛta. Amina. Amina. Saam. Saa woto. Saame. Bũmb to ka paase. Bũmb to pa paase. Waay. Waay. La moogã mam na n pʋʋsã min tɩ Wẽnnaam paa yãmb daoodo yãmb sẽn maan no-yɛkem ninga rũndã wã n na n pʋʋsã yĩnga tɩ Wẽnnaam paas y pãnga la paas y raoodo dat n zĩnda tõe n zĩndame dat n yigimda tõe n yigimdame tɩ m na n pʋʋsã yĩng wakat kãnga. Tõnd Zu-soabã la tõnd Wẽnnaam yãmb nebã la woto b reega yãmb dũnda bɩ yɩ bãmb dẽnda ges b yelle kẽnd neba sora woko tãmse la londo zĩndi be neba hal tɩ tã wakata sẽn ka sɛta yãmb biiga Jésus Christ sẽn ki la sẽn vʋʋge n bas kũumã maasmã yĩnga. Amina. Saame. Saame. Saa woto. Saame. Do tõnd tõe n kulem. Ay kuisa zagsẽ wã. D kulem zakẽ wã. Bõe yell n be. Tõnd da tara nin-kẽem ka yaa. Nin-kẽem kãsenga. Tara sõngo tõndo. La sɩdã ya wa woor n wa yõkba b ka paam n taka ye b na n bũusame yaa tɩ sã n tõe bɩ lik n ges b wa. Ale paas sika yaa zĩisã yi nin-kẽemã a nindame wa bãmb me ka be zĩiga yembra. Ka tõe n sõda sɛ ye yãmb me ka wa yel ka me be. Aye nan kẽnd n bala. Nan kẽngame. Nan tɩ ka sore. A yel ka ye. Yel buud ka be. Yel ka ye. Yel buud ka be. Saa woto bɩ zĩndi tɩ talla a kẽng nin-kẽem nengẽ la d wa tɩ d ges n na n leba n na n lebame. D wʋmdame mam yeel tɩ bas rabeema. Na paam kuli na yaa paam d zag. Abi yikame. Ka zaba gafar ya. Arsi haya model. Aye mane su. Ay kolga ya kolga ya. Ya som. Ni kema ti gan yibeoga. Yibeoga wa. Sõome. Sõome. Kadi. Tɩ yaa waood n tar yãmba. Yaa waood. Ya wa nin-yɩleng bal wa. La ges yãmb n vɩɩda soab n zĩig wã yaa. Rĩnga yõ tõe n sõnga yãmb tɩ yãmb yɩ neda. Nebã fãa ra waa ka n kẽe tɩ yãmb na n fãaba ges yãmb wa n lebga soaba. Ro-kãngã pʋga pemsg meng pa kẽed ka n tõe n kõ yãmb fʋɩɩm wa nin-kẽem sõngo. Tɩ nebã zĩ wɩʋgẽ wã n koko pemã noogã tɩ yãmb kẽ n be pʋgẽ kãande. Rũndã tɛka yãmb sã n sak n deega Jésus yel ninga sẽn namdã yãmbã saame la wotone. Bũmb ninga fãa yãmb sẽn tara tõnd na n dɩka yẽ n ka nog zãng n ning pugume tɩ yãmb dɩk vɩɩmã n yɛɛ Jésus rẽnda t'a Jésus yãmb tẽnda tɩ yãmb tũ bãmba ay yãmb da gom tɩ nooga pakr sa yã. Ad bãmba sẽn zĩ b yaa kaset bãmb me reeg b lame la moasã wã b bãmb yaa bãmb tẽnda sak n deegi bãmba. Tɩ gafar yaa. Yãmb sok n ge yʋngẽ maana wãna. Dẽ n lam dat n gom ne yãmba. Ka re nin-sõngã sɩd waa tõnd sẽn gãe wã. Da bure. Zaame. Zaame wa. Zaame la wa be. Zaame wakat bʋgo. Zaame sẽn wa n zems wĩndgã sẽn wat n yaa boto bala. La wa n gom ne tõnd yaa. T'a Zezi yelle, goma Zezi yelle. Tɩ tõnd sã n sak n yɛga Zezi tõnd na n leba rĩm-biigã wã. M yaa he. Ad yaa tʋʋm bal n ta tõnd. Yee fo sãn n leb tõnd zagsẽ wã n tɩ gãan, ma sɩɩb ning sẽn na n waa be beoogã sã n wa mik tɩ fo ket n vɩ tõnd na n tũu fo sora. A sɩ tɩ gãande be. Rao-kãngã tɩ gãande be. Bi-kãngã tɩ gãande be. Mam get yã wã dɛ. Fo ne rao-kãngã zoa. La rao meng sɩd sɩd. Fo tɩ gãanda be. A tɩ gãanda, mam yet fo sãn gãand yik wa mik tõnd zĩigẽ wã, tõnd na n tũu fo sora. Ada sẽn zĩ, bũmb ka pẽdge. Tɩ m yeta wa yaa, a kolg n yɩ gom ne yãmb me tɩ kelga tɩ tõnd zoe n denga yãmb n zoe n kẽng. Na n ge tõnd zoe n bee be. Yãmb zoe n kẽ sora. Tõnd kẽeme, tõnd kẽeme. Yãmb fo tõog n tɩ gãanda bõn wã, a bãandem zĩna pa wa ye. Bũmb pa be. Bũmb rɩ. Weoogã fãa yaa Wẽnnaamã naane. La Wẽnda yen tar noor ne weooga. Yãmb n na n gese. Tɩ d paam n lebd zakẽ wã yaa. Ges t'a gomda yaool n yaa sɩda. Tɩ n dɩ sall la zaka. Sã n zoet wa gũud n soondẽ, a ka tar nengẽ. Ye tõnd nimbãanega. Bon, mam gomda yaa gom koɛɛga. Mam me ra nandame la sẽn wa n yɩɩd mam me pãngã sẽn wa wã, yãmb fãa la a yãs n yɩ to-to wã. Yɩɩd nif n wɛ. Rẽ wã, m sãn bas sora n but moogo, gõos n tõe n yʋrem, wa sẽn zoe n yʋrmã. Rẽ wã, mam me na n kẽ korgã pʋga tɩ naab sã n soond d korgo. N kelma yaa suiidba. Fãa yaa suiidba. Rẽ wã nin-sõngo, fo sẽn yaa bii tɩ f sũurã yaa kãnkãe neb sẽn tũud soabã, mam me sũurã tõe n yɩ kãnkãe ne tɩ b tɩ tɩ yũud koom la d teesd pusga yaa koomã n yaa miisinga. Yaa miisinga. Ka woto. Dongre wã rũndã tɛka m tẽedame tɩ d yɛla kolga weoogo. Bark Wẽnnaam. D na n yɩ su-yidba. Bark Wẽnnaam. Bɩ Wẽnnaam yʋʋra paam baoore. Amina. Ay. Ay daka yetɩ wa bɩ? Bɩ woob yãmb sẽn tara ba fãa tɩ yõ pa tar yõod ne yãmb ye. Yãmb sẽn zãadbã fãa woob fãa pa tar yõod ne yãmb ye. Roog-y tẽngã rʋʋg-y rʋʋg-y rʋʋg-y. Zẽeg-y meng ne bãmba. Yõoda pa tõe n sõng yãmb tɩ yãmb paam sũur laafɩ. Yõoda pa tõe n sõng yãmb tɩ yãmb paam laafɩ. Yõoda pa tõe n sõng yãmb tɩ yãmb paam Wẽnnaam soolmã n kẽ. M sãn leb zagsẽ wã, mam bõanga yell n pak maa. Wẽn tõog n ta nan. Nan ta yaa, wẽnd bɩ goam pʋgẽ. Yaa na n maan wãn la yãmb? Kõ b wɛ. Aya ba tɩ Yãk yẽ fãa n duug noogẽ wã. Yaa m pa tar fuuga n na n yeela yaa. Aya bi-sõngo, ada ka tar fuu ye. Sã n wa yik bal yaa. Yel ka be. Yaa n na n wala. Wẽnnaam sõngame. Yel yã Jésus. Jésus. Mam wata yãmb Mam yẽlga taoore. yãmb yeela. Yãmb fa yeelg mam yeela bala. Jésus. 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 Mam wata yãmb taoore. Mam wata yãmb taoore. Mam deeda yãmb dũnda. Mam deeda yãmb dũnda. Tɩ yɩ m zu-soaba. Tɩ yɩ m zu-soaba. La m fãagda. La m fãagda. Sĩng ne rũndã. Sẽn sĩng ne rũndã. Mam menga fãa yãmb n so. Mam menga fãa yãmb n so. M basa m vɩɩmã yãmb nugẽ. Mam basa m vɩɩmã yãmb Soog-y nugẽ. maam zãnga. Soog-y maam zãnga. Amina. Amina. M na n pʋʋsa yĩng mosã. Tõnd bala tõnd Wẽnnaam. Nin-kẽem sõnga la woto. A yãka yãmb n na n deeg yãmb. Wẽnnaam bɩ wa b vɩɩmã pʋgẽ n deeg b zãnga. Soog b zãnga. La bɩ yãmb sõngba tɩ b tũ yãmb sora yaa wok, tãmse, kũ-kũba la lond. La Wẽnnaam bɩ yãmb sõnga tɩ b tõoge. Yam yãkr ninga b sẽn yãkã. Bɩ yãmb kɩt tɩ b tõog n tũ ne pʋda, ne pʋ-peelem la sɩda hal n tãag wakat saabo. Kirist pãngã maasmã yĩnga. Amina. A tɛk la woto. Saame bũmb pa le be n paasd ye. Yã wa bal n kɩt Yaa woto. Yaa woto bala sẽn maan tõndame. Tõnd me nengã wã yɩ Yaa woto. Rẽ wã, d na n pʋʋse ra wa ne a waoogo. Tɩ d na n yikame n sogl n gesd kõn lebe. Yel ka be. Rẽ wã yaa. D na n leba sika M sã n gɩdg b la n pa tar zĩig na n kẽ. Pa zĩig n beere. Yaa sɩda. Rẽ wã, d na n pʋʋs la bark. Tɩ b yeela fo me sãn tar tʋʋm tɩ pɩʋʋg n pʋʋso yaa. Kẽngda gĩir wɛ. Ya woto. Tõnd me miime tɩ yãmb me pa yĩm tõnd yelle. Ya sɩda. Pa rẽ sɩda yell n sɩda rãmbã tõndo. La mosã yeelame tɩ yel-noomã yɩ zãame. Ya woto. N yɩ yʋng n tɩ d zĩ rũnnã n gomdã. Pa sã n na n yaa beoog tɩ d zĩ n tags n soaba. Rẽ wã, d pʋʋsa barka. Aya Wẽnnaam maan ne. Wẽnna wogl y yõore. La Wẽnnaam ges yelle. Ame, ame. Jésus maasmã Tɩ tõnd fãa yaa suiidba. Aye, na yɩ neere. Ɛ. Wẽnnaam sõngame. Fãa. Wẽnnaam sõngame. Ayo ad ka ta noona nan pʋʋs. Ami ami ami. Wana kẽ la wana kisi wana mare mere wana kere kiti nyana kẽ pusa wusu barka wakati pusa barka ka n kẽma. Mam yẽ pa ne. La woto. Yani. Yɛla wa. Mam yeelame tɩ mam sãn paam le bʋa mam mi bõangã a kaoogame. Yãmb bõangã yella yaa. Yãmb bõangã yella yaa. Ba menga vɩɩmã meng yell nan ka pak bãmb ye. Yãmb bõangã bõang yell n pak yãmb. Ka maan pa le ka. M pa tẽegã sʋkrã wã n ges a sã yãmb bõangã. Ala nin pagã kibare yãmb manegna. Fo paala. Wa lebg zoe n bas taabã yãmb gom pak pak goama. Mam bũmb tɩ a kẽnga a pʋkaamã bayirã wa. A pa bõn ba. Ka n zoe n põs n yeta tɩɩr n paam. A nin kẽnga rem tẽngã. Anin loori na ta be pagba taw te ye ju fo ne la ka ron ka barake nte le yem tanga te mai yel paka ta wa wali yem tanga ay ya soma nje wa ma wa te ni ka tam puda tan wa me le wa me te ya ni kema haya yiktinan lewo. Ya kuli bala. Ne ni ne da yi pa ye. Kaya ni ti teda. Ya ni ti wala. Kaya da ni kama. Eh goyi ya eh ba ya eh ba wala. Eh tu kunya. Ya eh ba ruwa. Waka. Wala haya. Haya ika adam bara mauda. Eh eh. Ai kamba wa. He. He je tato. Wai. Ya wala kibuli haya. Ouais, c'est ça. Mam busa sã kam bãmb bilg n gẽes bãmba wa. Hala je wa bi je to bi la. Mane bilbil fu tɩ na wa pɔgle. Yẽm yag yãmb basda kambã.